ena mpakana pano samadziwa kuti angabwezerese bwanji account yawo kuti ikhale bwinobwino imene anayipanga logo tikunena apa iyi ndi logo profile pamene umasiya kuti mapost yako aziona mafriend okha. Ndiye mosataya nthawi tiyambe. Choyamba tipanga click apa pali ma line atatu pa, kenako tipanga apa pa view your profile. Account iyo imaoneka chonchi ikakhala yologedwa. Ndiye kuti muyipange unlock mumapanga apa pali madoti atatu pa, kenako mumapanga apa alemba kuti unlock profile. Ikabweresa apa ndiye mumapanga apa alemba kuti unlock, kenako mumazapanga apa unlock your profile. Apa yalemba pompa kuti you unlocked your profile, ndiye kuti panga okay. Kapanga refresh ndiye kuti apa ili green, kusonyeza kuti kaya si ma friend kaya ndi ndani aliyense atha kumaona ma profile pictures yanu, ma post yanu ndi zina zotero kwa account kwanuko. Ndiye video imene nakonza ndi imeneyo. Ndiye tionanenso ku video yotsatira imenenso tibwere ndi zina. Ngati ndi funso tifunse popanga comment.